Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta supel. Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bin duru, ripará nos ta. Oyentenan bon tardi, felis siman. Awe djaluna nos ta bek ku un programa Nos Bèrdat, Bèrdat di Nos Boneiru. Nos ta awe ku un programa informativo i edukativo i di pa konsientisá. Nos meta di nos programa tur ta pa yuda ku e proseso di konsientisashon, ku esei ta e parti mas importante den kualke desaroyo di kualke pueblo, ta informashon pa bo wòrdu konsientisá di bo situashon i di bo derechonan i ora bo sa unda kon bo ta plania bo direkshon i unda bo ta bai. Pero sin informashon ora bo ta keda dependé di otronan ku a mal kon sa guia nos den un kaminda hopi hopi robes. Esei nos a disidí ku nos ta bin ku e programa Nos Bèrdat. Bon, nos ta awe tardi ku un programa ku nos lo dediká spesialmente na e kambionan, nan ta asina yamá di Walbes i Finbes, i den kuadro ei mi por bisa e parti konstitushonal di nos isla òf di nos Boneiru i tur e otro islanan. Mi tin for di aña 2010 a start riba un trayekto Direkshon di Nashonnan Uní i for di 2016 mi ta nos ta mi ta nos ta den arena internashonal ku situashon di Boneiru e asuntu aki ke bai nos a gana nos tin un par di aña basta aña 2016 te ora aki den tereno internashonal tur esei nos a dediká Na aña buska informashon, traha ku ekspertonan, papia ku tur sorto di ambasador, ku hendenan di tur sorto riba e tereno aki, kemey nos tin asina asina tantu tempu i informashon i kontaktonan internashonal dediká spesialmente na Boneiru su situashon. I asta nos a nos a hasi esfuersonan grandi pa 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 laga traha un rapòrt internashonal ku riba nos situashon, un rapòrt ku práktikamente no tabata posibel. Nos a dura tres aña pa rekòrdá fondo pa traha. Kemey nos ta mes dokumentá, mas dokumentá ku kualke eksperto, pasobra nos a bira ekspertonan eigenlik riba e asuntu di Boneiru. Anto nos ta nos so, nos tin un grupo di konseheronan internashonal i amigonan ku nos ta trahando kuné. Den kuadro e awe nos ta bai kòmbersá riba esei i di mes mi tin huntu ku mi Davika, Davika ku a ku a tabata esun ku a kompañá mi gran parti òf for di tempu di 2016 riba e ruta internashonal aki e tabata esun ku tabata tin e e komo se e hopi e parti delante delante den e henter e proseso di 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 aserká e komunidat internashonal i logra pa nos haña habri portanan pa nos por a drenta komo Boneiru. Esei tabata un storia, pero awe. Davika, bon tardi, bon Bon bini. tardi. Bon tardi, James. Hi. Bon tardi. Thank you for having me. We today, as you say, we're talking about the WAL BES, FinBES. The excitement that's going around, the new thing. First is a new hype. The first hype was the the one the first hype was the going to Holland and talking to the about the Alan? Alan. Alan. Yes. Alan. Alan. So that was a hype, all excited. Now they put the Alan aside. Now they find the revision now of the WAL BES. Isn't that an illegal constitutional status that was put on Bonaire and Statia and Saba? Si. Si, manera Vika a bisa ku dor ku nos a pega nos mes mal pegá den e den e asuntu aki ku Hulanda, WAL BES, Fin BES, etcetera, i e henter e e kos aki a bisa den un palabra, unjust acts do not create law, aktonan inhusto no ta krea lei. Ke meni WAL BES ta para pa Wet Openbaar Lichaam, BES ta Bonaire, Sint Eustatius i Saba. Ke meni e zona WAL BES awe por ta, si nan splika bo kiko ta nifiká, bo skucha lokual ku nan bisa despues ku nan bisa WAL BES. Ke meni e konan ku nan ke bende bo. So do bende nan bende bo kos stret bai. Purba kos, purba, purba keda purba tras kos tras di otro, hinka nos mas den problema. Pa esei no mester a lo mai tur hende, ku tur politikonan, tur e sistema ku nos ta den aki pa bai buska un solushon pafó. Pasobra WAL BES signifiká Lei, Wet Openbaar Lichaam, ke men leinan di entidat públiko den islanan bes. Esei signifiká WAL BES. Anto esun fin, fin bes ta esun di parti finansiero. E leinan finansiero eigenlijk di ku ta enserá e islanan. Pero ke manera di David a apuntá korektamente pasobra e assessment òf e rapòrt ku nos a traha, ku nos a laga traha internashonalmente esei a deklará lokual nos ta bisando awe ku aktonan inhusto no ta krea lei. Ke manera di henter e situashon ku nos ta huntu ku Sint Eustatius den dje ta algu ku no tin mester pia legal pa para riba dje pasobra el a wòrdu formá, imponé kontra Kontra di e pueblonan di Boneiru i e pueblo di Sint Eustatius, sigur sigur, Saba a dudoso, nan tambe no haña lokual nan a ke, pero no es eso, kontra di lokual nan ke nan a imponé algu riba nos pueblonan, anto nan ta yama nan lei awor. So how can they revise an illegal constitutional constitution is that put on the people it wasn't chosen for the people so what why and who is behind this so called revision of the wall best fin best. Si kon a por revisá algu ku ta ilegal i ken dikon ta tras di e asina yamá revishon di e leinan aki. Bon, manera mi a bisa kaba ku e kos aki nan a dal bai kuné, so e dal bai imponé, anto den kaso di Sint Eustatius, mi por mi por duna un ehèmpel hopi kla, Sint Eustatius a resistí kontra e koki, kontra henter e trayekto aki, pasobra nan no a apseptá i no ke apseptá ku e koki e henter koki ta wòrdu imponé riba nan. Nan sí a resistí komo gobièrnu, kontrario di e gobièrnu di Boneiru ku a a yuda Hulanda ankra nos kontra Sint Eustatius ku no tabata ke. Mas ora a bin riba esei. Pero Sint Eustatius a resistí kontra e koki. Anto kiko Hulanda a ta tin komo kontesta? Kita nan gobièrnu Ferdinand foi 2018 despues ku nan a kaba ankra nos na 2017. Sint Eustatius no tin gobièrnu. Awe nos ta papiando. Si, si. Anto ken ta tras di dje? Naturalmente Hulanda. Hulanda, Hulanda ta tras di henter asuntu ki dikon pasobra el a mira ku nos a dal stapnan internashonal. Si, nan komunidat internashonal a kuminsá hasi Hulanda pregunta. Nan a kuminsá mobilisá, nan a mobilisá rápido. Asina, dos aña pasá ku nan a kuminsá move. Ora nos a sali for Boneiru, nos a kòrda, na 2022 nos a sali for Boneiru, kuminsá drenta Latinoamerika i Sentral Amerikano kuminsá papia. Mesora ku Hulanda tur kaminda tòg, Hulanda tin embahada tur kaminda na mundu, tur kaminda hasi negoshi, pero mesora nan kuminsá puntra nan, bèrdat e koki ta Hulanda? Hulanda a yena kareda, anto e por a e por a bisa nan no. Dikon Hulanda por bisa nan ta un par di hende bruá a sali for Boneiru, manera nan ta yama nos akinan, hende ku loko, tur sorti ku nan ta yama mi tòg. E ora si nan por hasié pasobra nos a sali ku un rapòrt internashonal. Sí, sí, tur hende ku duna un dòler, dies dòler, shen dòler, e rapòrti ta nos arma principal. Sí, e yama e assessment di Boneiru, self-government assessment di Boneiru. Anto huntu ku esei nos a trese e e mensahe padilanti e ku ke para aki den, pero sin e kita pasando na nos isla. Anto ainan a bisa hendenan a afirm'é. Omdat Inglaterra pensa puntra Hulanda, kiko ta pasando aki? Hulanda pensa aye obligá di lo mai tur su kosnan ke ta bezig kuné kuminsá atendé ku nos. Sí, Hulanda su programa kambia direktamente, bòltu 180 grado, pasobra e tin bai kontestá komunidat internashonal su asina yama amigonan. Ku e kometiendo violashonnan di nivel mas haltu di humanidat ku un pueblo inosente, humilde. Anto esei mi a pensa mi ke mi ke kontestá mas profundo pero e ta henter un kos mi ke bisa kompliká pero e ta e ta e ta asina hinká den otro ku e henter e movishonnan aki ta biniendo wak kon nan por bai kuminsá hasi damage control si. I proba evitá ku su a kona pa kontrarestá lokual nos a bezig ku internashonalmente. P'esei nan nan henter e e movishon ki a start djeinan. Kenandi mi por bai mas den detayes, mi sa ku tin mas pregunta mas detayá, pero mi por bai mas detaye over dje pasobra henter e e e kos ku nan hasi ku nos, henter e movishon ku nan a hasi ku nos di hinka nos imponé. E kosnan aki riba nos ku sina sina brutu pa dominá, kontrolá nos i kaba kaba ku nos komo pueblo. Esei tur e leinan aki ta pa awa kon nan por eliminá mas tantu kos ku nos posibel ku lei, ku ku maneho, asina gana regla, si. Siman pasá mi kasa a mira un regla di stòp di komo se llama? Kome yuana òf kue yuana mas òf kos asina, pero regla so. A keda bin pa nos, awor kon a por kaba ku e e is e hendenan riba e isla aki sigur di Bonaire, pasobra Bonaire su mas mas e target na e momento aki pa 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 djeinan pa sigui, anto djeinan tur henter e movishon ki na papia sniki antes mi ta papia sniki pa nan si ya bo cancel papia hende pero awor aki e kosnan aki hopi hende a mira ku lokual nos tabata papia dies aña pasa awe nan ta Hip dilanti nan para te mendi e koki ta kos hopi serio ta un asuntu mester a atende kuné i tambe duna e otro banda di e medaya ku Is the pressure that we created in the international arena. So the Holland is for Holland is the one who is um, who is behind this, this right? So they are using the uh, let's say let's call them local politicians are the ones who are really the ones who are very much um, pro-Dutch, I would call them, the ones who agree to embed Bonaire in the Dutch constitution, agree with Holland's second chamber to embed uh, Bonaire in the Dutch constitution. Those same leaders are in power now. That's Daisy Coffie. She agreed when she was at MPB uh, to embed. I was there in the parliament. Um, Clark Abraham was there. um, who agreed to embed. He actually left his political party and went independent just to vote with MPB. And Cyril Vorlock. The name Cyril Vorlock, I would never forget. I didn't know him before, but I never forget from that night that they three agree that it was okay and consented the Holland to embed Bonaire in the Dutch constitution, even though privately we asked Clark not to do it. Michael Peters did it. So I'm saying is that so they're using their puppets, their pro-Dutch people, to try to so-called fix this. That's what she's trying to say, try to do some amendment. However, what I heard, or what we heard from our friends in Statia, is not agreeing with that. Fine, they say Bonaire could do what they want, but they would not agree with Bonaire. They will respect what Bonaire wants, but they are not going to agree with what Bonaire suggests. So that's what you're saying, yeah? Si, ta un momento trobe, kaminda nos ta wòrdu, kon ta test, komo pueblo, pa sobra manera nos mira ku e ku no ta un simpel ya kambio manera tin promé, mm ku nan ta hasi ku un meta mas profundo, anto meta profundo ta ku nan ke wakonampo manera bisa nos ta hasiendo e movishon internashonal, si, na momento ku nos kaso ta tipo di tratamentu di Nashonnan Uní, ke men di Hulanda ta usando por den usa su, kon ta nan ta puppet, pero kon ta marioneta nan ku nan, ku tin riba nos isla, nan isla aki sigur, di un anto net nos ke bai bisa ku ta pa kasualidat, pa koinsidensia, e mes un grupo, si, e mes un grupo di lidernan di gobièrnu, si, ku ta den na gobièrnu, den gobièrnu aki, tabata e mesun na 2017 ku a ankra nos den konstitushon hulandes. Esaki, bo mira kon nan a skonde koki pa 2017, bai kuantu aña? Mas ku 5 aña, no? Mas ku 5 aña pasá, no ainda ke papia over ku nos ta menshoná aki aya, pero hendenan asina altu den polítika no ta komprondé. Hendenan ku pensa ku polítika tur dia, a bisa kiko bisa, pero nan mes e koki nan awor asina bon skondí, no? E koki nos ta splika awe tardi, anto da mal nos a papia yu hende, esaki ta facts, e motibu ku mi mester a bai entregá tur kos. Pasa kuantu aña di sakrifisio ta motibu di hendenan aki, lokual ku nan a hasi e polítikonan aki. Si, mi bolbe ripití, nos a ripití nan nòmber pasobra awe nan ta polítiko na promé lugá, di dos, nan ta gobernante, nan ta miembro di Konseho Insular, ta nan asina yamá a tuma desishon pa Boneiru su pueblo. Anto kon a tuma desishon Boneiru su pueblo? Kontra di voto di Boneiru. Boneiru a vota no. Nan no a respetá no ku Boneiru bisa. Mas 66% di pueblo bisa no. E polítikonan aki ku tabata den gobièrnu e momento, mi a bin pa nan nòmber bes aki, nan no a respetá no, promé lugá. Di dos lugá, nan a buska drechi pa lesa nada. Awor ku nan a traha ku yen konsehero, ku mas aki rato no a bin pa nan tambe, se konseheronan tin no kaminó ta awe aki, nan konseheronan, pasobra hendenan aki no lesa, no buska pa lesa i no buska drechi. Nan a disidí kontra di tur lei internashonal, tur tratado internashonal, tur derechonan humano ku para pa hende di ankra nos di una Hulanda oké pa dal bai ankra nos den konstitushon hulandes. Anto kenan ta si e señora ku ta liderá e grupo den momento ku ta e grupo di Boneiru, si, ku ta señora Coffie, esaki ta señora Coffie, si, su nòmber ta asina ta, pasobra e tabata lider den momento tambe di frakshon di MPB. Si, esaki ta polítika no hasi, ta facts no pone pa sa kiko nos a bezig kuné, pasobra si nos no menshoná e kon aki, hendenan ku a traha den media, ku huntu ku hendenan aki no ta bai bisa e koki. Nan bin ku otro storia. Anto ora abo komo siudadano ku tur e problema ku ta na bo banda na e momento aki i lo sigui bin na bo banda i lo pasa over pa bo yunan. I ku nan lo tin tur kos a sigui brua brua kai kaba brua kaba mes. Nos tin ku bis'é pasobra mi sa ku nan ta bai bisa koke kon mi ta bisando aki pero esaki ta facts. So E James, facts, a nan kaba splika e sí. facts aki. Mi splika e kompleto na papiamentu. E facts ta ku señora Coffie ta lidera tabata esun ku a huntu ku su otro miembronan di raad na e momento pa kasualidat Vrolijk ta kende puntra mi aki den entrevista na Kòrsou pero pa papia asina pero Vrolijk mi di bo mire e notisia no ta yega Kòrsou Vrolijk ta huntu ku nan Vrolijk ta esun tambe ku a pasa over bisa nos tin ku ankra bonerianonan anke ku nan a vota vota no nos a kampaña pa si pasobra Vrolijk ku Daisy ku tur a kampaña pa si nan a pèrdè masha mahos mes. Nan disidí kontra di un pueblo ankra nos. No esei so. E lider ku tin hoki na Boneiru, e lider asina kuestionabel den momento aki, ami no tin problema ku e meneer aki, promé pasobra nos ta nos ta hopi será, pero den momento si mi di kuné señor Abraham Clark, djawe nos tin un problema pasobra awe bo a tuma un posishon kontra di un pueblo. Anto fe djawe tin un cambio grandi den manera nos lo wak otro. Ami ta tuma bo personal, pero locual cu bo a haci aki tin un ta un consecuencia asina grandi pa nos pueblo. E señor aki, Abraham Clark, cu tabata democrat, tabata un di esunnan cu nos a lucha cune den pasado pa bringa pa Boneiru, pa wak con nos por yega na referendum, haci yen cos, pero. N'e momento ku mester a ankra Boneiru, Hulanda ta di mester di hende na isla ki politikonan pa bai eens, e ta un di nan ku traishoná su pueblo, si, no bisa mi no ta asina, pasobra un pueblo ku a vota no, bo a bai kontra den voto no, anto a purba splika tur hende ku si, nos mi ta ankra bo, pero no, e nos a purba splik'é promé, nos a purba papia kuné promé ku nan hasié. Di no, mi ta, mi a bisa nos join Sint Eustatius. Sint Eustatius tabata bringando, nos lo ta tin un forsa, nos lo ta tin un forsa kontra Hulanda. Den momento Sint Eustatius no ke, no por a bai mas diep den koki, pasobra su pueblo no kere koki. No, No, nos no, nos, no, nos, nos, no, no, we're nos not ta tuma taking that llamada. online. No, nos, Oh, nos tin our programa. radio program doesn't allow that. Okay. Sí, no, nos ta, nos ta tuma llamada, nos e programa no ta tuma llamada. Bon, danki. Meneer, um, of esun ku ke yama, e programa no ta, sorry, no ta, ta un programa den futuro. Ku nos tin programa, nos lo bai amplia nos programanan, kaminda nos bai tuma llamada, pero nos ta Nos ta un programa cu no tin tuma yamada, no ta for dje ki un par di aña caba. Pasobra señor Feliciano a cu ne nos a palabra cu e ta na altura, no pen kere ta nos no ke tuma cu señor cu e doño di radio aki a palabra, el a bisa nos cu e programa ta un cu nos lo tin haci sin tuma yamada. Anto p'esey nos no ta bay kibra cu su regla awe tardi. Danki pa scucha si. Anto cualke dia bo mira mi, nos a bo haci e pregunta, si bo ke manda un WhatsApp mes, loke sea, nos lo combersa cu otro. Si, si ami bin bek, pasobra cu aki tin, awe tin chance di ripiti un par di historia cu ta base di tur nos problema, cu nos ke lubida, nos ke pordona, no, e koki ta kos hopi serio, e koki tin ku atendé frontal. Anto awe tin un chèns atendé frontal, si. Señor Abraham a disidí e ora ei di bira ons pa triba nos, pasobra nos a purba konvensé, splik'é no hasi e kos ei, pasobra e tabata parti demokrat, i el a disidí ku en tin kuné ku nos, en tin kuné ku un pueblo, en tin kuné ku su tata, ku su Miembronan di partido cu tur hende vota pa un hende, el a dicidi di kibra basha gobierno di democrata bou. Lanta su mes fraccion, anto tuma e gobierno, forma gobierno cu MPB, cu ta e mesun señora Coffie cu ta fraccion, mesun Vrolijk cu ta den dje, nan ahi a dicidi di e como deputado constitucional a dicidi scribi e carta bunita pa Hulanda bisa Hulanda dal bay ancra ene na ki numa nos tin cune cu nan nos tin cune cu nada no tin cune cu derecho cu futuro cu nada. dal bai. I remember you went to talk to his father, to complain to his father, Jopie Abraham, and you also went to speak to his uncle, and they all said that Clark does not listen to them. Sí, And they have no control of Clark Sí, Abraham. awe nos, awe ta un dia pa nos a hala e, e fax nan bek dilanti, pasobra nos ta pará dilanti un cruzada atrobe, pero e fax nan aki nos tin ku sigui dilanti kuné. No por skonde nan, pasobra ku no ta bai over Was den his manera. uncle that died? Sí, sí, mi ta repetí, si nos a Nos hasi tur nos esfuersonan. What's his uncle's name? Señor Ton Abraham, Ton, Ton yeah. Abraham, ku ta un abogado hopi respetá, Sí. ku a yuda hopi. Yes. A nos a purba kuné di si bèrdat e kos ku nan besi kuné no por, e lokual ke e señor Clark ta besi kuné, e ku e no. He said Clark was very wrong to Sí, do e that. por hasi koki, Very pero disappointed. Sí, hopi desapuntá, pero kon aki nos tin bisa nan awe, pasobra nan mes no lo bis'é, nan tur ta Como nan tur ta defunto, pero e koki ta aten over di Bonaire bai na momento, no bai over di hende ku persona, ma e koki bai ku futuro, ku tur e esfuersonan, tur e sacrificionan, ku tur nos pasado a a ta den wega awor aki, nos tin biseo e tarde direct, anto no ta inventa, no ta nada, tur hende por bai bek, bai wak e e reunion conseho insular, wak Hasta por hasta den koran si un ke bai den konseho bai buska e konaki ta asina nan ta para so nos ta bai konta storia pa yuene ta gewoon facts nos a tres di landi bek su tata yopi nos a nos a nos tin bon kontakto yo bai seka yo buska yopi yopi di no mi por bisa mi por bisa nada mi por bisa mucha homo ki nada ke men di esei nan a pasa behind the scenes si pero e realidad ta ku na la tuma e gobierno. Na forma un gobierno cu mesun MPB cu a campaña si y perde, anto awe mi sa pa coincidencia, pa casualidad of ta set up e coki ta, pasobra ami ta kere den coincidencia mas den nos situacion aki no tin coincidencia, e con nan capaz keisel aki ta con nan planea riba un termino cu anto e hendenan rondó di nan cu a yuda nan a prueba a tene bo brua, a tene bo brua. Esun anto, pasobra tin hende a klara, pero un gran parti nan tin hende bruá ku e informashon, pasobra nan papia asina nèchi, nan asina bon den trai fix e e asuntunan ku awa keda sigui nan, sigui nan, sigui nan. Pero esaki ta e realidat ta ku esaki ta un de base fundamental ku awe si nos no por papia otro Di e situashon ku a dilanti nos aki, di e wòl bes fin bes, e kambionan i ken ta e playersnan manera a bisa, ken ta e hendenan dilanti, e mes hendenan ki ku Hulanda a haña un karta firmá di nan bisa kontento asina dal bai hasi kiko bo ke nua fe djawe en delante pasobra tene kuenta no henter e e openbaar lichaam. E status nos den tabata algo temporal. Sí. E tabata algo temporal. Yes. Pasobra nan nan ancra nos prome, 134, Sí. den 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 constitucion hulandes temporalmente. Despues sinku aña, me me awe tardi pa nos refresca, despues sinku aña mester tin tabatin evaluacion. Nos a corda e evaluacion cu Hulanda a haci cu Spies. Esei tabata uni punto ku tabatin henter e e no esei kontrakt òf e kos e palabrashonnan legal riba papel ku lo a bin bèk na ne tabata e punto di 2015 un evaluashon esei tabata evaluashon di Hulanda kon riba e funshonamentu di leinan ku tur kos pero no tabatin nada aber ku e pueblo. Nos a kòrda kon nos a nos a bringa pa un referèndum ku no por a tene nunka den historia di Boneiru, pasobra a lanta asina tantu partido pa pone referèndum, a lanta asina tantu movishon pa tene referèndum ku tur hende, tur hende a skucha mi tarde kòrda kon nan a bringa pa un referèndum si nunka por a logr'é, pasobra ta henter un sistema tin pa kibra tur e koki. Ki movishon ku lanta mester wòrdu kibrá. Nan a kibra nan. Na nos ke Boneiru bek te un nan ku a sobrebibí tur e konaki pasobra nos a komprondé òf nos a komprondé un gran parti di kiko tabata pasando. Ke men di e henter e movishon ai pa pa bai yega na na 2000 kaminda ku mester bai ankra nos tabata algu planiá ku e hendenan aki awe si. Na ta konsidensia nos ta kere ku nan ta ei bek dilanti den e frente di e henter e movishon aki trowe. Pasobra ta nan ta esunnan ku a Hulanda ta konfia, kon bon, Hulanda ta konfia nan, pasobra si nan a disidí e kos ku tabata tijdelijk, mi ta splika ku ora ku Hulanda ke a bisa pa historia no, e kier a bisa ta boso mes a bai eens, si, si nan a bisa. Ora nan puntra internashonal, si, pero ta e gobièrnu mes a bai eens. Nan bisa ta nos. Nos a proponé. E gobièrnu di Boneiru a manda un karta bisa ku nan ta bai eens. Anto e gobièrnu di Boneiru ku bai eens pa hasi koki definitif, si. Pasobra dos mil, mi a ripití un biaha, 2015 nos tawa e tabata tijdelijk bou di revishon e e spies, e rapòrt spies tabata asina kontra, asina problemátiko. Pero banda esei, un referendum manera esei ku nos por a tene nunka, nos a bringa, no bringa so, sakrifiká, tur hende kòrda tò, kasi un aña, ocho luna pa pa logra e referendum pa e pueblo, de pueblo a bisa no, pueblo a bisa no, ke mei tabata e momento kaminda ku mester a wanta, meskos Sint Eustatius ta luchando. No a respetá Sint Eustatius, no a respetá pueblo di Boneiru, a dal bai Okay, ke James. koki. Ke men a di esaki ta djis pa mi tin a siebe Okay, tardi so we pa had refreská Sí. trese Okay, koki so bek. with so they had um, we went to this um, information discussion at the the um, the Pascran last Thursday, 25th of January. There was an expert there, and as far as I understood, that the, the this expert said everything that you are saying and did not recommend what they were thinking. It was just talking about the right of self-determination. Explain everything you've been saying all these years. Most of them he was saying himself. Tell us a little, very short about that. Sí, djaweps tabata tin un anochi di informashon òf asina kaminda ku públiko por a asistí i tambe partisipá na final ku pregunta. E a wòrdu organisá pa e gobièrnu di Boneiru basá riba e kambio di World Best anto den Pasangran. Tabatin basta un par di hende, nos tambe bai, anto e invitashon ta basá riba e. Van Rijn, ku ta un eksperto konstitushonal hulandes, un renobrá, ku nan a trese Boneiru pa bin duna un charla basá riba e kambionan ki ku ta tin programá òf ta andando na e momento aki pa e Walbes Finbes. Anto remarkable. Of ironia, mi sa kua di palabranan mi ke usa pasobra e manera papia hulandes, mi sa ku hendenan a siguié, mi sa ku a bin relato na radionan den korant over di e manera ki Van Rijn su su presentashon. Hopi, mi sa hopi duru pa mi e nochi sinta ei, ora ku mi a sinta of pa un gran parti di pueblo di Boneiru kon skucha kon e eksperto, si, ku a bin Boneiru a splika tur e kosnan ku nos a bin a papia na radio, den korant, na televishon p'e lastu dies añanan sigur. Tur e palabranan. Sí, el a bisa ku henter e diskushon over di Walbes en ta mir'é ku por Boneiru por logra mashá òf kasi nada riba dje ku lo por dun'é su Derechonan, su poder of loke ta ta natural koke ta un pueblo mester. Un pueblo manera nos of un pueblo mester e ta mir'é den e cuadro di e cambionan di Walbes cu nan ta programando ei. Anto e ta bisa e un si p'e e unico caminda como experto e bisa so e ta politico, so el a cuminsa bisa e ta politico, nan a evit'é pero como experto e bisa E kaminda ku e mira nos, ku úniko kaminda e mira pa nos ta e kaminda di outodeterminashon. Sí, e kaminda ku nos a skohe fe 2010, sí, e kaminda ku nos a skohe internashonal fe 2016, ta esei ta e kaminda ku e ta E ta proponé, el a splika hopi kla ku hopi slide por ta den futuro a bin bek pasobra mi sa kua di e hendenan ku ta tei den di gobièrnu òf esunnan ku a interesá den Boneiru lo tuma tempu pa tradusí òf trese lokual a pone dilanti den a media. Pero mi bis'é e tardi, anto nos sigui deal kuné pasobra tur e kos ta facts, pasobra ami a bis'é, nos a bin ta bringa p'e, pero ora ku un eksperto hulandes, professor, yega, na hulandes a splika nan, hopi hende keda boka abrí, si, nan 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 no a pleita kuné, reklam'é manera mi ta reklamá mi pa kuantu aña, sundra mi, yama mi tur sort di kos, nan a bis'é nada. Ta netamente locualnan cu e ta bisa, ta locualnan cu nos tawata splica, no so, pasobra nos a traha hunto cu hende, cu conseheronan internacional tambe. Ke mendi tawata un nochi hopi duro, pero hopi bon tambe pa Boneiru, pasobra ainan nan a confirma tur locualnan cu nos ta bezig cune, tur locualnan cu nos a haci, tur e accionnan cu nos a tin durante añanan. Mi ke bisa un so mas. Por ehempel, e accion, mi a duna un ehempel no, accion di votamento pa Tweede Kamer. El a, el a bin cu un berekening. Caminda mi bisa, si tanto hende na bes na Boneiru vota pa un hende na Hulanda, kiko esei a nifica? Bo sa corda, tur hende corda con nos a haci coe fe 2012, cada eleccion nos ta. Mi mes a hasié riba mi mes. Tur hende bringa ku mi, hende ta pleita ku mi, bringa ku mi. Tur e lidernan ku a bisa ki bo kabenta bon, votamentu ta sagrado, demokrasia sagrado. E eksperto a splika ku mesun sòmnan ku mi a saka dies aña pasá, a kampañá ku nan pone bòchi asina grandi, pasobra mi a tin kurashi, pasobra mi kier sa mi komprondé. A un eksperto a bin pone ku den pasa gran riba riba un slide. Ta un momento hopi grandi pa nos. No, but the, the first one they had 1700 um, voting cards. A lot of Bonaireans they refused to vote. So mm. it's just a, explicando ku un experto, uh -huh. que explicando lo cual hopi mm -hmm. contra di na Bonaire, o lidernan, un gran parte de lider politiconan, mm -hmm. of consejeronan ku lider politiconan ku ke mantene Bonaire inconsciente, mm -hmm. a pleita come tur e tempo na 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 no bisa Claramente ta hey, James, e koke bringa p'ei, e ta oké, ban p'e. No, no a pleita ku mi, bo ta meta sagrado, ba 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 ba. Pero e experto holandes a bin mustra ku no ta demokrasia ku ta, pasobra ta un wega, un farse, ku e mesun som ku nos a saka, nos ta mustra nan kon ku ta funshoná, e mes a pone den pasa gran. Ke mende ta un momento, mi bisa, hopi bon pa Boneiru pa pa por reflekshoná ku lokual nos a bringa p'e tabata kompletamente na su lugá. Sí. So who are the players behind this move locally? Sí, e ta un e ta un situashon basta mi sa kompliká. Den sentido si bo wak bon, nan a invita e anochi pa como experto of algo asini, señor Willem. E parti cu a papia over di parti constitucional of de parti, mes parti constitucional, parti, pasobra nan ta tin mas hende den un panel, anto mi ta haña masha straño, no masha straño, hopi frapante cu. E henter un diskushon, komo bisa, henter un movishon pa yega einan. Anto pa trese e e señor Willem bek na frente de Kokesini, e ta hopi remarkabel mirando kon henter e desaroyo di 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 komo bisa di nos parti konstitushonal a bai durante añanan. I tambe ku ku algo asina aki ta kos ku boso por invitá mi tambe komo eksperto por ehèmpel no pasobra ami tin ami koke mi hasiendo full time no ku mi tin eksperensia manera Willem ta tin promé añanan promé pero nos a verdiep no mi sa nos a profundisá nos a traha ku ekspertonan ekspertonan internashonal pa años te koke nos dediká nos ta dediká na politika. So Nochi Willem. Si si señor Nochi Willem si nos ta dediká Na deal cu politiconan, traha plannan politico, pasobra e coge ta constitucional e ta ta. Anto, anto señor Van Rijn, experto, esey ta pesey la splica e coge ta un asunto di autodeterminacion e mira cu nos ke busca un solucion riba nivel di autodeterminacion. Esey ta netamente locual nos a bin tabata andando, bringando p'e, p'e derecho di autodeterminacion di Boneiru. Wòrdu protehá internashonalmente. Anto tambe nos a bisa ku Nos ta kere i nos ta konfia pa papia ku Hulanda sin un refri internashonal wòrdu envolví, sin Nashonnan Uní por ehèmpel wòrdu envolví den diskushonnan aki. T'esei nos ta skohe kaminda internashonal, pero frapantemente un persona ku ku pa años a a a no duna mi un chèns pa bisa nada mas, mas di ocho aña mi sa mi no bisa nada mas den, pero Ta nan ku nèt nos, pasobra esaki ta nos tema, esaki nos a hasi, ta esaki nos a bezig kuné, nada otro nos ta bezig kuné. Anto, anto bin a bin den e den e e komo se den e presentashon òf den e koe bo mira e ora ei kon tur kos a bai para politikamente banda di otro bèk, pasobra e ta bai over di Boneiru anto, e ta bai over di Boneiru su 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 bienestar, e hendenan. Anto banda di dje. Bo mira, bo, si bo bai wek den mira e elekshonnan promé, bo mira kon e desaroyo ta ta, bo mira ken tabata na frente, e señor De Wolf. Señor De Wolf ku ta e griffier tabata un figura promé ku elekshon, tabata hopi politikamente aktivo, bo mira den frente ku pa nivel nan tabata, nan tabata kuminsá nan tabata dilanti tabata. Den ta manera ku tabata promovendo algu òf òf kanando un kaminda, anto ta nan ta bèk trobe na frente oki. Anto de Wolf a mi bisa tabata pará na Aland, dilanti na Aland. Aland, mi a un biaha kaminda ku nos a kòrda un par di luna pasá na ei tabata tin un movishon, Boneiru tin bira manera Aland, si. Anto e meneer Wolfi tabata dilanti nan, ke meni tin, nos ta mira e koki, e ta algo, nos tin biseo e tari, pasobra nos tin ku enfrenta e koki direkto, pasobra kiko ku pasa, nos a hasi tantu esfuerso internashonal, nos tin, nos ta preokupá, nos ta hopi preokupá, pasobra nos a kana un kaminda hopi rekto, husto, ku, komo se guia. Internacional caba seriamente, un ta pa loco locualnan cu boso nos a mustra e hendenan cu nos a topa, e un rapport cu nos a laga traha, un rapport asina valioso y asina caro internacional, no ta papiando pa papia pasobra bisa ta gobierno tin haci, no gobierno tin haci pero si gobierno no por haci'e ta pueblo su derecho ta na final, kemey nos a cana e caminda seriamente. Nos ta hopi preokupá ku e hendenan aki ta riba un ruta di bai purba brua e koki, daña tur nos trabou ku nos a hasi. Anto komunidat internashonal kaba, nos ta bringando kontra e islanan grandi kaba, Kòrsou, ku Sint Maarten, Aruba, pasobra nan ke hinka nan den koki pa buska e brua nos. Pasobra nan tin otro situashon, pero den kaso ku riba nos isla Boneiru mes, awor aki tin hendenan di nos mes a bai na un direkshon ku nos tin ku hala atenshon. So you also, so what you're really saying that all these people, all these players that they are, are just have their own agenda from one hype, the Alan now the changing, and, and what we heard that the whole group of them are not to be trusted. So the people should be more aware of what is happening. For, for, for example, the, the Pasagran had limited seats in the, that, that um, information evening, and most of it were occupied. There weren't even space for normal people. There weren't much people. That there was mostly political party supporters, and um, it should be a bigger place where more people can can attend. Can, can the real Bonaireans um, citizens should should be seated. And the second thing I noticed it was that the time for the the, the, um, the audience it was not very was not very long. It was very short. Some of us didn't get to speak. And the other thing I saw is a graffiti, graffiti. The wolf. He was dressed unsuitable. His shirt out of his pants, and um, very dressed very inappropriate for something like that. So that's what, what some of the things I noticed. And for me, it is like a wild, wild west. And I, I urge the Bonaireans to pay more close attention to this new development because it's going to put them places even worse than it is before now for them. They're 32%, from 80% to 32%, they become a minority, and it's just getting less and less. Politicians looks at numbers for votes. So the more people come to Bonaire, is more votes for them. So the interest of the Bonaire is very, very fainting. It's just disappearing. Korektamente, Davika ta señalá lokual ku el a opservá. Korektamente den sentido nos tambe a nota vários di e kosnan ei, òf kasi mayoria parti di e kosnan ei. Si e ta, nos ta na un momento hopi krusial trobe, pasobra nos ta bibiendo bèk, hasiendo esfuersonan inhumano pa hiba Boneiru den un den un direk buska en kambia rumbo, kambiando e rumbo den direkshon kaminda nos por haña Hulanda haña rèspèt pa nos bèk. Anto internamente nos ta notando ku tin no tin e e e e kuminsá tin e e e komprenshon òf e e e kompashon òf e pa lokual nos a hasi ta hasiendo. Of a bin ta haci, anto a basti manera tin un algo cu tin otro un agenda, un agenda cu so nos, bo lo bisa nos sin niun agenda. Unico cos ta nos stima Boneiru, si nos mester nada, nos no ke nada, contrali, nos a bay busca derechonan y cana un camino di esey, pero pero tin un cos a pasando ahi banda. Ya, nan ke bisa por ta ku mes intenshonnan, pero straño ku tin intenshonnan anto kaminda bo ta bo ta bo ta neglishá henter un pueblo i bai kontra su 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 voto, bai su derechonan i awe bo papia manera ta komo masha normal bo papia manera kon outoridat manera no bo no tin outoridat riba e tereno aki esaki ta pueblo. Ta pueblo su derecho. Bo ta un politico, bo ta un gobernante, pero e derecho aki ta di mes tante ta di bo, e ta di mi como hende. Como gobernante bo tin hopi co bo tin haci pa un pueblo y e prome co cu bo tin haci ta respeta derecho di un pueblo of respeta mi derecho pasobra mi ta un pueblo, bo no papia pa pueblo, mi a papia pa mi mes, mi derecho. I tur otro hende su derecho ta un derecho personal di kada hende ku ta. Ke men di bo outoridat a para ainan. Uniko kos ku bo por hasi, para banda di mi òf para banda di nos ku un derecho. Aki bo no ta gobièrnu riba e tereno aki. No, bo gobièrnu den manehá kosnan pa públiko, pa e atministrashon, pa kon nan kana riba e isla. Pero e tereno di outodeterminashon ta un derecho humano individual. Anto einan nos ta p'esei bo papia awe tardi asina aki, p'esei mi lo sigui papia asina aki. Mi ta papia asina aki kaba pa hopi aña, pero awe mi a papia hopi mas dirèk awe tardi. Ke mandi bo bisa, no, bo tin bai den politica pa bo por pa bo por papia. No! E tseki mi ta papia dòbel riba dje awoki, pasobra komo hende i tambe politico mi por papia riba dje awoki tambe. Bo tin ku respetá. E kos aki akinan. Esei ta mi kier a trese dilanti ku e grupo aki tin tene debidamente kuenta kuné. No laga tene un banda so den storia. Wòrge ku aki bon, wòrge otro islanan kon nan reakshonando riba e koki, pasobra otro islanan no tin marioneta komo lider. Mi hendenan ku tin kasonan ku na dudoso kualke ko tin atende hendenan hopi di pueblo anto pueblo ta para nan tras ful ful ke men di. So the revision of the Walt Best and the Finn Best James is the revision that they want to do is an illegal structure as it is now and they want to take this illegal structure to renovate it to revise it so that's why From what we gather, Stacia is not agreeing to do that. Stacia respect Bonaire what they're doing, but they will not be part and parcel of that. And um, that that alone can say is that they're going to Holland in March. So they're going to discuss further with the second chamber. And there they will continue. So Holland is playing another game like like we say, and so it should be watched by the people. Si, tin siguié, nos a siguié sigur di aserka, pasobra ta esaki ta lokual, lokual nos tabata, komo bisa? trahando riba dje pa e ultimo añanan. Anto pa tuma nota si manera nan bisa nos ta masha bon ku Sint Eustatius, si, Sint Eustatius ta hendenan bon hende, nan ta nan a palabrá bèrdat ku nan no ta bai stroba otro, esei ta e palabrashon nan a hasi, ku Sint Eustatius no ta bai stroba Boneiru, si, anto ku loke Boneiru ke hasi, pero Sint Eustatius a pone bon kla dilanti ku nan ta bai sigui Boneiru si, so Boneiru ke sigui bai den Walbel, sigui bai den den koki paden paden paden, Sint Eustatius a bisa no, e pueblo no por biba ke koki, pueblo no ke koki, pueblo no a vota pa e koki, pueblo, anto ainan e e e kuminsá e e e kuminsá e no e konfrontashon, ainan a bin e e posishonnan ku ta tin para aña pasá a bolbe bin bèk dilanti awe, pasobra Sint Eustatius si su hendenan, su lidernan ta respetá nan pueblo, ta respetá derechonan di pueblo, a respetá lei internashonal, a respetá tratado nashonal, sa tur e konaki, esei nan no por bai ku e wòl bes ku e dirishonnan bayendo kuné. Anto esei ta e e ta di wak wòk e koki bon hendenan, pasobra mi sa ku bo lo haña bien informashon di esnan ku ta binki, pero tene kuenta ku e mes informashon ku bo tin haña di esnan aki ta Ta mesun kon aki te mendenan ku ta papia ku bo lastu dies aña ei ta papiando ku bo wet robe. Anto kon a por bisa algu dies aña pasá kambié sinku aña despues, tres aña despues nan bolbe kambié, nan bolbe kambié, awe nan bolbe bin kambié atrobe, anto abo sigui sigui wak bon pasobra e koke nos a dediká tur nos tempu i no tempu so si tur nos Bida eigenlijk nos ta dedica na e momento aki pa un par di aña cao pa e asunto aki. Pa unico meta ta pa wak pa e e proceso aki bay cu un direccion corecto y husto. Anto esey nos nos ta preocupa cu tin intencion na e momento aki of manera cu ke bayendo aki pa bay brua henter trabao grandi nos ta traha internacional, un trabao cu nos a worde reconoce, respeta. Tur kaminda den momento aki. Pero na Boneiru so parse ku p'e liderazgo anto parse ku ta un par hende no sa kiko nan hasi mes. Pasobra ni skucha nan ka skucha nos. Nos a purba tres bia bai bai pasa gran, bai presentá, pero tur tres bia nan nan a para nos. No por a hasi presentashon ei den pa pa papia ku no e e politikonan boneiano. Pero oja, ojalá, kuminsá ojo p'e koki pasobra nos no ta keda ketu. Pasobra esaki ta lokual nos tabata bringa p'e, trahando riba dje, i nos lo sigui duna nos opinion e dianan aki riba e asuntu aki. Sí, almost ready. Ya, Vicky, bo tin un lastu pregunta? Sí, no, no, it's just very worrisome of the situation and it is very interesting to watch the coming days to see and like I said again and again I urge the Bonairean people to keep an eye on this situation it's another hype it's another hype Sí, ta un. It's just a, just a farce. Sí. It's a smoke screen, let's call it a smoke screen. Bon, nos ta pone den contexto, nos ta llegando al final del programa, pero nos pone den contexto pa tur esonan cu ke sigui koki mas miyon. Lokual Hulanda ta trahando riba dje, nos ta yam'é un smoke screen, pasobra ta esei ta pa wak kon nan por brua lokual nos ta bezig kuné internashonal. Pero no esei so, nan ke hijack e tambe. So nan tin intenshon wak kon nan por hijack e, pero e koki si boso por hijack e ta a bai sali nos tur malu, pasobra e koki ta riba un nivel hopi delikado internashonal. Brua so riba brua, ke mende duna e pueblo su espasio. Nan a komprondé ku henter e sistema polítiko di e islanan aki ta bou di un dominio ku na e lidernan no por para fásil. Saliendo for Sint Eustatius, Clyde ku tur esnan aki, ke nos ta haña un otro un fórmula pa haña Hulanda na un kaminda ku e tin bai respetá nos, ke bai wak esei bon. Pero pa komprondé kiko kos aki ta, nan yam'é un reforma kolonial. Den sistema internashonal. Locual cu Hulanda trahando riba dje aki, e cambionan den Walbes aki, e ta un reforma colonial. Nada di haber cu ley, pasobra den colonia no por tin ley legal. Ley impone. Of ta ken vota pa e leynan ei? Abo vota pa e leynan ei? Abo ku a vota ta pa trae leinan ei? Abo ku a vota, bo por vota pa un hende kambia leinan ei? Change No, paying bo no por taxes. kambia nan. Ta esei yama un reforma kolonial. Ke men di pa komo se pa hinka tur e koki den den un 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 palabra, un reforma kolonial a trahando riba dje, tur lokual nos splika promé, mi spera ku si bo ke nos ta bai sigui papia ku e dianan aki, pero sigur sigur no laga e bai, sigui e koki. Volg e dianan ku binki, pasobra ta bai bin mas diskushon. Nos ta kontento ku tin otro islanan envolví, pasobra bo no ta bai un banda di medaya so, bo haña bo haña esunnan ku papia hopi bunita akinan, pero bo haña hendenan ku tin kurason real pa nan pueblo tambe pa papia e banda na Sint Eustatius ku Saba nan. Ke mende e ta bai bira hopi interesante, hopi importante pa nos. Bon, asina nos yega final di un programa. Mi a spera ku e tabata informativo. Tur e konan ku nos a papia awe ta facts. Nos a menshona nòmbernan, pero nan a basá riba facts ku nan posishonnan, ku aktonan ku nan a hasi, nada otro. P'esei nos mester a trese nan dilanti pasobra si otronan no ke bisa nan, nos sí tin bisa nan pasobra esei ta nos realidat i nos tin ku yuda otro konsientisá pa nos sigui bon pa Boneiru. Bon, sigui nos, nos ta e bèk djaluna otro siman. Na e mesun ora, na e mesun emisora, ku un programa similar. Pasa un felis atardi. Chao, chao. Chao, chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt. Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.